Быдэс улонэз театрен герӟаськемын. Туннэ куноелэн лыдъянтэм-шудэм рольёсыз. Со уго 79-тӥ арысен сцена вылын. Но валтӥсез солэн улоназ, малпасько, театрлэн туннэ улэмез. 90-тӥ аръёсы соослэн театрзы ворсаськыны быгатысал. Туннэ тодмато Эдэньгуртысь тугоко калык театрлэн пуктӥсь режиссёреныз Филипп Яковлевен. Ӟечбуресь, Филипп Александрович. Умоесь. Филипп Александрович, а тодӥськоды на, нырысетӥ рольдэс кудзэ шудӥды? Нырысетӥ роле мынам вал, соку Николай Иванович Леонтьев кивалтэ вал, нырысетӥ роле Ӧрӟипи. Армиысь бертэм бере ик монэ кыскиз Николай Иванович театре, монэ шудыны косӥзы Ӧрӟипиез, со косӥз. Но отын шудыны кулэ вал очкитэк, а мон очкиен тямыс класс дырысь ветлӥсько ини. Очкитэк мон мар ке но асме ӟуч сямен вераса, не в своей тарелке, ӧй быгаты мон шудыны. И вот мон соку массовкаен гинэ шудӥ соку. Нырысь рольме озьы массовкаен кутски. Сюлэмды секыт ӧй вал-а? Сыӵе роль сёто но, а шудыны ӧд быгаты и... Ну, мар карод на, ну, нырысьсэ лыктӥ вал бере мон соку, кышкан но вал ай. Возьдаськон, конечно, возьдаськон удмуртлэн, и кышкан но вал. Филипп Александрович, тӥляд нимды вот герӟаськемын со тугоко театрен. А тӥ вообще пичи дыръяды малпаськоды вал-а, вот тӥляд улонды сценаен герӟаськемын луоз шуыса? Яке вот со шуак луиз-а кызьы ке? Ну, пичи дыръям ик мон малы ке но яратӥсько вал возьматъяны сыӵе, ӟуч сямен вераса, комиковать карыны яратӥсько вал. Раз. Койка вылын но тани вуж койкаос вал ай, занавес нерге лэсьтӥськом, мон султӥсько отчы, и давай мар ке но вераськисько отын. Мон ачим рос-прос уг тодӥськы ни, мар верасько вал, мар сярысь вераськиськом вал, но тӥни озьы возьматыны яратӥсько вал. Но школаын ӧтьыса-ӧтьыса, сизьыметӥ классын-а, мар-а, мырдэм кызьы но озьы потӥ мон сцена вылэ, но сыӵе возьдаськись вал мон. Некызьы шудыны ик кадь, вот со мырдэм мон физика урокез кызьы ке но ми трениез возьматӥм вал, бутылкаез. Майталэн зураськод но, вот и трениез быре пе солэн. Озьы возьматы, давай, давай, возьматы. Мон майталай, майталай но, мынам бутылкае сё, кисьтымы сё мынам. Возьдаськыса шудэм ик ӧз луы ни соку. Мырдэм шудӥ. Возьдаськон вань угось. Ну, собере тӥни армия бере, кӧня ке но чырмытгес луиз, шуод ини, ну, кышкасьтэмгес, вот. Кыскизы монэ театре, вот озьы ик мон потӥ сцена вылэ собере. Ну, то есть пичи дыръяды малпанды ӧй вал особо, что вот сцена вылэ потоды, актёр луоды? Малпан ӧй вал. Мон со сценка пуктэм берам больше медам поты ни шуи сцена вылэ. Возьдаськыса, больше медам поты ни шуи. Мон доска азе потыны но кепырасько вал. Доска азе поттыны но монэ кыскыса поттыны кулэ вал. Мынам малпанэ вал пичи дырысеным шофёр луыны. Вот со малпанме мон быдэстӥ всё-таки но. Куинь пол турттӥ шофёр дышетскыны. Не дышетскыны, а комиссиез уг лэзё очкиен шуыса. Комиссия уг лэзё, тон пе очкиен, очкиен пе уг яра шофёре мыныны. Кык пол турттӥ, уг лэзё. Кин ке но вераз, мын пе ДОСААФ-е. ДОСААФ-е мыни, отын без никаких шуон сямен. Мын пе дышетскы, Можгала дышетскыны озьы кошки тӥни. А кызьы озьы тӥледыз армия воштӥз? Отын же тоже вераськыны кулэ, отын, мон уг тодӥськы, кусыпъёс кылдытыны кулэ. Армие ми асьме гуртысь пияшен ӵош сюрим. Вот, соин ӵош эшъяськыса, составе пуктӥзы милемыз, Удмуртиысь ми отын 14 кузя вал. А, соин капчи вал. Капчи вал. Удмуртиысь 14 кузя ми вагонын кошким. Но ӝыныез ӟучъёс вал. А собере тӥни капчиенгес мынӥм бере ми, армиын но ӵош сюрим воксё со пияшен. И Удмуртиысь пияшъёс но удмуртъёсыз вал. Куать-а, мар-а кузя вал ми отын, удмуртъёс. Вот, служба капчиенгес мынӥз, конечно. Но со возьдаськон сямды ӧз люкеты армиын тӥледлы? Отын всё уже. Кызьы ай сое шуод, возьдаськонэн йырин ӧй вал ни. Озьы ик дышиськиз. Шаплы луи мон армие бере, шаплы луиськиз. Соин ик шаплыме адӟыса, Николай Иваныч монэ кыскиз театре. Адӟиз со шаплыме, арган шудӥсько вал. Вот, шаплыме адӟыса кыскиз монэ театре. Филипп Александрович, тӥляд театрдылы, Эдайгуртысь театрлы туж трос ар ни. 53 ар. 53 ар тырмиз ини. Ну, со театрлы прямо ӝыны даурлэсь трос. Вань-а та мында улӥсь театръёс? Уг тодӥськы мон. Тодӥськы, тазьы гуртысь театръёс. Ӧвӧл сомында улӥсьёсыз. Ӧвӧл. Тодӥськы мон сыӵеоссэ. А та Эдайгуртысь театрлэн кылдэмез кыӵе, кызьы луиз? Кыӵе луиз? Театр кылдӥз 68 арын. Кылдытӥз сое киномеханик, кылдытӥз шуыны можно. Люкам со тазьы калыкез, ма, спектакльёс, удмурт театр вал бере ини, спектакль адӟемзы потэ, давайте, пе, люкаськом асьмеос но, ум быгатэ мар-а, пе, лэсьтыны. Киномеханик Варлам Иваныч Пчельников. Вот со люкасад ни озьы. Люкаськиллям, пӧрмытӥллям, Николай Иванычез лэзиллям на курсы режиссёров. Вот, собере тӥни Николай Иваныч кивалтыны кутскиз. Вот тӥни озьы, пичи сценкаосын кутскыса, 75 арын луиз калык театр. Но со зарни вакытэз театрлэн кыӵе вакытэ вал? Зарни вакытэз тӥни самой тӥни со 70 аръёсын, 75 арын шуод ини. Вот соку калык трос ветлэ вал. Одӥг рольын ик кык-куинь адями вал. Адями сомында ветлэ вал. И сыӵе «Кезьыт ошмес» спектаклен басьтэмын вал калык ним. Одӥг роле кык-куинь адями шудэ вал бере, быдэс гурт ветлэ вал-а, мар-а, театре? Можно шуыны озьы но. Ӝыны гурт ветлэ вал театре. Ӝыны гурт ветлэ вал театре. И ваньмыз пиналэсь адямиос. Дышетӥсьёс но ветло вал, ваньмыз ветло вал. Али тани дышетӥсьёсты кыскыны уг луы ни, мар ай шуо. Татчозь, пе, милям ужмы. Некум ветлыны отчы. Тӥляд театрады ужамын Анатолий Андреевич Митрофанов. Вот, вот. Николай Иваныч ӧтчаны кутскиз Анатолий Андреевичез. Вторнике, четверге ветлэ вал со милям. Озьы Ижмашысь ветлэ вал ми доры. Вот. 7 часын репетиция кутскиськод, 12 часэн быре вал репетициос. Вот огпол лыктэ бере со. Вот солэн потэ вал ини ваньзэ лэсьтэмез. Солэсь ик мон дышетски тӥни режиссёр но луыны. Со зол дышетӥз. А со, вот тодады вайиськоды, кыӵеен сое? Ой, туж лачмыт, серекъятыны но быгатэ вал, вож потэмзэ мынам адӟеме ик ӧвӧл солэсь. Со кызьы шуэ вал: вот лэсьтыны уг ке быгаты, со ачиз возьматоз, лэсьтытоз, возьматоз ачиз. Ачиз но туж мастер вал, ваньзэ возьматэ быгатэ вал. Со кызьы шуэ вал: а, манет сёто, лэсьты. А манет соку дуно вал ай. Собере сётэ вал манет? Алдаське вал-а яке? Лэсьтэ вал ини адями, мар-о, манет сёто шуэ бере. Лэсьтэ вал ини. Лэсьтӥськом вал ини. Мон шонер валасько, отын сыӵе конкуренция вал ук валтӥсь рольёс понна. Ӝыны гуртты ветлэ вал бере. Да, конкуренция вал отын туж зол. Но мыным Митрофанов дыръя главный рольёс ноку но ӧз сюрылэ. Малы? Мон весь пересез шудӥ. Пересь, сыӵе пересьёсты, кудӥз тамаша рольёсты шудӥ мон Митрофанов дыръя. А пичи дыр вакытады вуиды-а? Пичи дыр вакытэ вуи. Со монэ малы ке но озьыгес адӟиз, кызьы ай сое шуод, тамашагес адямиен адӟиз со монэ. Вот мон пересьёсты, тамаша адямиосты шудылӥ. А йырдыкур уг луы вал-а, вот тӥледлы валтӥсь рольёс уг сёто, пересьёсты шудыны косо шуыса? Уг, одӥг но уг. Мыным кельше вал. Мон весь тушен мар ай каремын, йырси но кузь, туш татын, ымныр ик уг адӟиськы, мыным со умой вал. Со вакыт Учконо ке спектакльёсты, со декорациос но туж узыресь, и сниматьтыса но кельтэмын спектакльёс. Адямиос но трос, пьесаос но, ну, шуом, не одӥг-кык адямиен шудоно, а трос адямиосын шудоно. Со туж узыр вакытэз театрлэн. Узыр, узыр вал, весь декорация лэсьтыса, лэсьтыса, декорациосын корка пуш но, корка липет но лэсьтылса, кенер но лэсьтылса, ваньзэ сьӧрам нуллӥськом вал. А лэсьтӥськоды вал асьтэос ик? Вал милям декоратормы, клубын специальный художник-декоратормы вал. Вот. Со ик лэсьтэ вал милям ваньзэ. А кызьы пумитало вал? Мон валасько ведь, Эдэй гуртын гинэ, Вавчалын гинэ уд шудӥське вал спектакльёстэс. Оло кытчы но вуиськом вал. Можга район, Кияса район. Вуылӥськом вал. Быдэс республикатӥ, можно шуыны, ветлӥськом вал. Кытчы ӧтё, отчы ик мынӥськом вал. Республиканской конкурсъёсы пеш ветлӥськом вал. Кузпалэнды тодматскиды сцена вылысен ик? Ма ми гуртын, одӥг гуртын улӥськом вал ук. Армия бере малы ке но мынам синмы йӧтӥз Оля шоры, синмаськи сразу. Тӥ сое сцена вылэ кыскиды, яке со уже сцена вылын вал ни? Мон кыски. Солэн потэмез уг поты вал. Мемейлэсь но возьдаськисько шуо вал, кызьы отчы потод, бызем мар ке, мар отӥ ветлод шуса. Мон сое китӥз кутӥ но, ойдо, шуисько, мон сьӧры. Вот озьы. Поттӥ мон сое, со дырысен тӥни ӵош шудӥськом. Как раз со стереотипез ик на юаме потэ вал. То есть, мар бызем мурт отын сцена вылын, со ведь гуртъёсын, туж тросаз гуртъёсын со кылемын. Соин ик мон паймисько, кызьы калык театр сомында адямиез люканы быгатӥз. Со ведь йырын пуке. Ну, бызем муртлы гуртын пукыны кулэ, нылпиосын пукыны кулэ, бакча бадӟым, отын пудо трос. Удмуртлэн озьы ук. Кытчы тон бызем мар ке потод на. Вот, сыӵе ук сям удмуртъёслэн. Но тани калык тазьы одӥг пол, кык пол сцена вылэ пота ке, кин ке но висьыны кутске соку ик театрен. Соослэн куштӥськемзы уг луы ни театрлэсь. Вот тӥни озьы ик луиз милям но. Ог пол, кык пол потам сцена вылэ, висьыны кутским театрен. Вот. Собере уже тани весь театрен. Но вот со висёнды тӥляд быдэс улондылы ни, улондылэн кӧнятӥ люкетэз театрен висён. Тазьы вераны уг быгатӥськы, мон но 79 арын бертэмын армиысь. Со дырысь театрын. А нош шудэм рольёстэс тодӥськоды-а, кӧня соос вал? Ой, ваньзэ юромо лыдъямды вал-а? Оля мынам мар ай лэсьтӥз вал, список лэсьтӥз вал но. Мон табере со сценкаосты да маръёсты басьтыса, ой-ой-ой. Вераны уг тодӥськы даже. Ну, кӧня? 100, 150, 200? 100 ик уз лу, но со котырын дыр. Со котырынгес кызьы ке но дыр. Ну, али берло дыре ачим уггес шудӥськы ни. Кылем арын, валлян арын шудӥ, 18 арын шудӥ. Собере нош тани мынам перерыв. Уггес шудӥськы ни али. Малы? Малы ке шуоно, мон али пьеса но быръисько кышномуртъёсынгес. Малы ке шуоно, воргоронъёс потамысь дугдӥзы. Шедьтоно ӧвӧл ни воргоронъёсты. Чортыса, чортыса но уг пото. Чортыса, чортыса но уг пото. Бутылкаен но лыятыса уз потэ. Озьы армиысь бертэм пиослэсь юаллясько вал тазьы нырысь. Ойдо театре поталом. Армиысь бертэмын со, ойдо театре поталом. А кӧня тырод? Так шуисько, уксёлы ум ужаське ми. Вот, тӥни озьы сразу юан мыным сётӥзы. Табере юаськы ни. Пинал пиосты кыскыны туж секыт али театре. Со мылкыдэз быдтэ ук. Мылкыдэз быдтэ, сыӵе верамзы. Кӧня тырод, шуо сразу. Ну, пиналъёсын ужасько, пиналъёс мылысь-кыдысь ветло, мылысь-кыдысь ветлӥсьёсы вань мынам. Со театрлэн спутникез луэ. Спутник, театрлэн спутникез, Чингыли нимыз. Мон ведь тодӥсько, тӥ ӧд басьтӥськысалды ке, театр бырсал. Озьы ук со? Ӧз кутскысал, а мар-а, нокин но уг тодӥськы даже, кызьы вераны. 90 арын Анатолий Андреевич ветлэмысь дугдӥз. Отын асьмен, кызьы шуизы вал ай, нетрудовые доходы да мар да, тӥни сыӵе кутскизы 90 аръёсын, 90 аръёс азьло ини даже. Горбачёв кутскем бере, кыӵе ке нетрудовые доходы потӥзы. Митрофанов сярысь воксё статья гожтӥллям ма яке. Вот пе со ужа пе Ижевскын, ветлэ на пе эшшо Бобья-Учае, нетрудовые доходы пе со. Нёль гожъязы, Митрофанов ветлэмысь дугдӥз. И вот, табере мар кароно? Ачим кышкасько кутскыны. Но, а кин кутскоз шуса, малпаським, малпаським но. Кин кутскоз, нокин но ӧвӧл кутскись. Озьы ик кышкаса ик кутски ни ачим. А марлэсь кышкады? Сомында сцена вылын вал ни со дырысь. Режиссёрлэн ужез воксё мукет. Секыт, секыт. Ваньзэ малпаны кулэ, кин кытчы мыноз, кин мар, кин кыӵе интонациен мар вералоз, ваньзэ ведь малпаны кулэ сое. Пьеса-то гожтэмын гольык, можно шуыны. Номыриз но отын валэктэмын ӧвӧл, кин кытчы мынэ, кин мар вера, кин кызьы вера. Номыр но гожтэмын ӧвӧл со сярысь. Вот. Режиссёрлы ваньзэ сое малпаны кулэ аслыз. Вот мон уйёсме но истек. Тӥни озьы малы кутски но шуса малпанэ вал мынам. Уз пӧрмы ведь шуса малпаськисько вал. Но тӥни озьы нырысь спектакльмес, «Кучеранъёс» спектакльмес кызьы но озьы пуктӥм. Пуктӥм, калык туж умой пумитаз. Озьы со бордысен ик кутскиз тӥни милям. Тугуко театрлы 53 ар. Али нош туннэ нуналэз театрлэн кыӵе? Кӧня кузя тӥ шудӥськоды, мае шудӥськоды? Тямыс кышномуртъёс али мынам. Туэ тани Лавренколэсь пуктӥм «Вася» нимо пьесазэ, басьтӥм пьесазэ, «Вася» нимо спектакль пуктӥм. Ну, туж секытэн та спектакль мынам кылдӥз. Нырысь ик пинал адями кулэ отчы. Я, милям вал пинал адями. Репетировать карим, карим. Кык толэзь мар, кык толэзь но ӧз ортчы. Пинал нылы мынам кошкиз Ижевске ужаны. Вить ар некызьы репетировать карыны. Солэн графикен ужа, соя кариськыса турттӥм репетировать карыны, но уг пӧрмы, уг пӧрмы, уг пӧрмы. Нош собере мукет быдэс гуртэтӥ машинаен пукисько но, тани тазьы ветлӥсько, кытын пинал адямиос вань, пукисько, йыгаськисько, пырисько, вераськисько. Уг шуо, пинал нылъёс но тӥни озьы уг. Ну, кудӥзлэн пиналыз пичи, кудӥзлэн картэз уг лэзьы, вот тӥни озьы. Но всё-таки мон шедьтӥ одӥгзэ, нылашез, кутским репетировать карыны. Нош толэзь мында репетировать карим но, нылашмы ышиз. Ӧз поты ни. Обратно тазэ, городысьсэ, нылашез вераськыса, ойдо, шуисько, ойдо, юртты. Пьесамы уг мыны тонтэк, ойдо, вот тӥни озьы кылзӥськыса. Тоже графикен ужа бере, солэн графикезъя тупатскыса, мырдэм но кызьы, мырдэм поттӥм та спектакльмес. Кызьы озьы сыӵе курадӟыса но куштӥськемды уг поты? Со висён ни. Куддыръя вераса сялӟиськем ик потэ, но уг яра. Театрез, театр монэн медаз быры ай. Нош асме кутӥсько но, кулэ, кулэ, кулэ. Нош тӥни озьы гуртэтӥ мон котыръяськисько ведь. Адями утчаса. Оло нош мукет гуртъёсы потоно? Али ваньзылэн машинаоссы вань, может, капчигес калык мукет гуртъёсын но вань? Может, лыктозы? Кин тодэ? Секыт луоз озьы. Секыт луоз. Секыт луоз. Али ӵектӥськом учкыны, тӥледды но тодады вайыны спектакльдэс, «Вася» нимо спектакльдэс, учкисьёслы тодматскыны соин. Ачиз адямиез пленын возе, нош монэ полициын кышкатэ. О, Колька, сюрод ай тон мон киулэ! Учкы али. Соос весь татын али. Вот уг кышкалэ Инмарлэсь, а? Тӥледын тодматскем бере Инмарез но, чортэз но кышкыт-а вал ни? Тӥ, Людмила Николаевна, малы асьтэлэн нылдылэсь чемоданзэ ватӥды? Кыӵе умой со, нет, кыӵе умой, кыӵе умой шудэ со. Кыӵе дӥськут? Пыӵалэн. Люда Зотова. Со туж кема ветлэ ини. 76 ар тырысь ветлэ ини со. Мынэсьтым вазьгес кутскемын ини. Папаез Николай Иванович. Солэн папаез Николай Иванович. Кудӥз тӥни кутскиз кивалтыны театрен нырысь. Мынам семья пушкам пыриз. Мынэсьтым нылъёсме мынэсьтым люкыны турттэ. Мар тӥ сыӵе зульыськоды, Людмила Николаевна? Кыӵе юрӟым уж. Мыным пуми. Мыным пуми, мынам семьяелы но. Асьтэлэн нылпиосты палэнын уло. Табере мынэсьтымзэ быдтыны малпады-а? Нош великан адвадыз мон шедьто ай, мон солэсь пилюляоссэ экспертизае нулло. Тӥ ваньды ик мон азьын законъя кыл кутоды. Ну-ка, пуксе татчы. Пуксе, шуисько. «Гурт улонысь учыр» можно возьматыны. Тоже главный ролез шудэ та Люда Зотова. Тоже туж интересный спектакль. Мон али скоро ӧтё. Таиз кузпалды. Али тӥ мар, тани ваньзы зульыськоды, со ваньмыз висьтэмлэн уйбуртэмезлы кельше. Люда, Люда, эн сюлэм шугъяськы. Тыныд уг яра. Оксана, тон малы юрттӥськод солы? Нош тӥ малы татын, малы татчы лыктӥды? Мон юрттыны лыктӥ. Врач. Мон врач. Мон валасько, тӥляд та кышномуртъёсты, вот со костяк, ӟуч сямен вераса. Самой. Ну, вань пиналъёсызгес но, татын со али ӧз адӟиськы. Кыкез пинал нылъёс ӧз адӟиське татын. Соос тӥни сомында уг ветло ай, трос уг ветло ай. Но дасо аръёс, дасо аръёс тырме дыр ини, тырме дыр ини дасо аръёс. Кин берыктонэн выре, асьтэос ик пыриськоды берыктонэн? Ачим ик берыкъясько, удмурт пьесаос утчаса шедьтоно ӧвӧл ни. Вань ке но, воргоронъёсыз вань кык-куинь кузя, а милям воргоронъёсын, воргоронъёсмы ӧвӧл. Соин ик интернетэ пырисько но, пьеса лыдӟыса пукисько, кельше ке, вот соку берыктыны кутскисько мон соосты. Тямыс-а, мар-а пьеса берыктэмын мынам. Ну, али котькуд ар берыктэм пьесаос шудӥськом. Кызьы пумитало тӥледыз вообще али учкисьёс, вообще соос вань-а? Гуртын туж умой пумитазы, конечно. Гуртын возьмало, котькуд ар выль спектакльёс возьмало. Котькуд ар шумпотыса пумитало. Вань-а сыӵе луонлыкъёс гуртлэсь палэнэ потаны? Одно ик, одно ик. Туэ тани одӥг пол гинэ тани та спектакленымы Кияса районэ вуимы, Удьядие, Карамас-Пельгае вуим. Отын туж кемалась, пе, спектакльёсмы ӧй вал ини. Вот соин ик ми кошким со пала. Кыдёкын ке но, кошким отчы. Учкисьёс вообще вань-а гуртъёсын? Гуртъёсын 50-60 адями люкаське ке, ми шумпотӥськом ини. Малы ке шуоно, пиналъёс тани, пиналъёсты уд потты ни. Та Агрызский районын, вот тӥни отын пиналъёс потало. Отын, кызьы ай сое шуод, удмурт сям пыӵатэмын пиналъёслы но. Вот соос потало ай. Учко, туж умой учко. Пурга районын, Можга районын. Туж шер пиналъёс потало. А сыӵе жаль ук, быдэс ар ужам уж и сыӵе ӧжыт учкисьёс. Мар карод? Вот. Улон асьмелэн сыӵе луиз табере. Асьмелэн тани, милям даже садикын но ӟуч кылын вераськыны кутскемын. Таӵе пичиос ӟуч кылын верасько. Кытчы мынӥськом? Не знаю, кытчы мынӥськом. Малы со озьы кутскиз, милям уг валаськы. Весь удмурт вал. Аслэсьтым но нылъёсме весь удмурт кылын вераським. Малы бон. Озьы ик удмурт кылын но вераськизы но, ӟуч кылын но дышизы, малы бон удмурт кылын вераськонтэмез меда ни. Тӥ малпаськоды, соос, учкисьёс уг лыкто удмурт спектакль шуыса, малпаськоды, ӟучаз лыктысалзы? Ӟучомемын, ӟучомемын, пинал калык ӟучомемын. Соослэн уг поты ни удмурт спектакль адӟемзы. Ну, тросэз ведь али тазьы пуко. То компьютер, то телефон. Уд потты ни пиналъёсты. А кызьы малпаськоды, вообще, тӥни тани театръёслэн, самодеятельностьлэн, мон уг тодӥськы, вообще азьпала улонзы вань-а гуртъёсын? Ой, секыт вераны. Не знаю, мон мар ке но уг адӟиськы. Азьланьын кыӵе меда луоз та улон. Таӵе азьпаладэс адӟысалды ке, ну, 50-60 адями лыктэ учкыны спектакльдэс, быдэс ар ужам уждэс. 90-тӥ аръёсы тае тодысалды ке, басьтӥськысалды-а театр борды? Басьтӥськысал, всё равно басьтӥськысал. Малы ке шуоно, театр медаз быры. Кыӵе спектакль пуктыны кулэ, кыӵе спектакль мед луоз, кыӵе со пуштросэз мед луоз, мар луыны кулэ сцена вылын, егитъёсты кыскон понна, егитъёсты сцена вылэ кыскон понна, егитъёсты учкисьёслэн интыязы кыскон понна. Тазэ секыт вераны. Сыӵе ӝож мылкыд кыле. А мар кужым-то сётэ тогда, мар мылкыд сётэ? Куштэм уг поты ай мынам та ужме. Весь выль спектакль лэсьтэм потэ. Номыр шоры учкытэк но, нокыӵе шуг-секыт шоры учкытэк, лэсьтэм потэ, ужам потэ. Ну, театр со ведь воксё мукет улон. Театре потӥськод ке, тани гуртысь проблемаос но ышо кадь. Татын театрын мукет улон. Астэ мукет адямиен лыдъяськод ини уже. Соин ик мон шумпотыса ӧтьысал, ӧтисько пиналъёсты театрамы. Филипп Александрович, мынам туж бадӟым тау шуэме потэ тӥледлы туннэ лыктэмды понна, и туж бадӟым тау шуэме потэ вераськон понна. Мед луозы учкисьёсты но, мед луозы актёръёсты но, актрисаосты но. Тау асьтэлы но. Таӵе тунсыко но аспӧртэм улон сюресэз туннэ куноелэн, Дэбес гуртысь «Тугуко» калык театрысь пуктӥсь режиссёрлэн Филипп Яковлевлэн. Арня ортчыса тодмато выль куноен, выль улон сюресэн. Ӟеч луэ.